Vëlo am Waarkdall. D'Gemenge Feelen a Mäerzeg organiséieren am Kader vun der europäescher Mobilitéitswoch an dem Tour du Duerf een autofräien Dag mam Fokus op de Vëlo. Sief och du derbäi! Depart um 10 Auer 30 zu Nidderfeelen an zu Mäerzeg. Fir ambitionéiert Coureuren ass de Pro Tour genau dat Richtegt. Oder soll et éischter ee gemittlechen Tour si mat der Famill, de Family Tour? De Parcours ass ausgeschëldert an fir de Verkéier gespaart. D'Kanner fueren nëmmen a Begleedung vun Erwuessenen. Food Trucks, Drinks, Entertainment and more, alles op de Vëlo um Bike for All den 22 September 2019. Weider Info fannt Dir op www.bikeforall.lu.